Êtes-vous dans une saison où le poids du monde semble écraser votre esprit? Votre cœur est-il lourd aujourd'hui, tellement rempli des soucis quotidiens, des factures à payer, des relations tendues ou des incertitudes de l'avenir, que la voix de la louange s'est éteinte en vous? Les problèmes se sont élevés comme des montagnes si hautes que vous n'arrivez plus à voir le ciel. Vous vous sentez peut-être petit, impuissant, et la simple idée de louer Dieu vous paraît lointaine, presque artificielle. Comment chanter sa grandeur quand on se sent si faible? Comment proclamer sa victoire quand on se sent assiégé par la défaite? Pourtant, c'est précisément dans ces moments que le ciel nous invite à une vérité plus profonde. La louange n'est pas l'absence de problèmes, mais la proclamation de la présence d'un Dieu qui est infiniment plus grand que tous nos problèmes réunis. Ce n'est pas un sentiment, c'est une décision. C'est un acte de foi qui déplace notre regard de la tempête vers celui qui la calme. Dans les instants qui suivent, je vous invite à faire ce voyage avec moi. Un voyage pour déplacer notre focus, pour élever notre perspective. Ensemble, nous allons redécouvrir la puissance libératrice de la louange, une prière qui ne demande rien, mais qui reçoit tout, car elle nous place en présence de la grandeur elle-même. Avant d'offrir nos mots au Seigneur, il est essentiel de comprendre une vérité fondamentale. Notre louange n'ajoute rien à la grandeur de Dieu. Sa grandeur est un fait éternel, immuable et absolu. Que nous le louions ou que nous restions silencieux, il demeure le roi de l'univers, infiniment puissant et glorieux. Notre louange n'est donc pas pour lui, mais pour nous. C'est notre réponse à sa réalité. C'est l'acte par lequel nous alignons notre âme, notre esprit et notre cœur avec la vérité de qui il est. Le psalmiste David, face à ses propres géants et à ses propres vallées d'ombre, s'est exclamé dans le psaume 145 « Grand est l'Éternel et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. » Le mot « insondable » est la clé. Il signifie que nous pourrions passer l'éternité à explorer sa majesté, sa puissance et son amour, sans jamais en atteindre les limites. Vos problèmes, aussi grands qu'ils puissent paraître, ont des limites. Votre douleur a une fin. Mais la grandeur de Dieu est sans commencement ni fin. De même, dans le livre de l'Apocalypse, nous voyons une scène céleste où les êtres vivants adorent sans cesse en disant « Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'elles existent et qu'elles ont été créées. » La base de la louange est son identité de créateur. Celui qui a suspendu les étoiles dans le vide et qui connaît le nom de chacune d'elles est certainement capable de gérer les détails de votre vie. Ainsi, notre prière d'aujourd'hui n'est pas un effort pour nous convaincre, mais une déclaration de foi en ce qui est déjà vrai. Nous prions pour que nos cœurs s'ouvrent à la réalité de sa majesté écrasante. Maintenant, avec cette assurance ancrée dans nos esprits, unissons nos cœurs dans la prière. Laissez ces mots guider votre esprit et que votre âme s'élève en adoration. Priez avec moi, de tout votre être. Père éternel, Dieu tout-puissant, Créateur du ciel et de la terre, je me présente humblement devant ton trône de grâce. Je ne viens pas aujourd'hui avec ma liste de requêtes, mais avec un cœur qui aspire à te contempler. Je choisis de détourner mon regard de mes circonstances, de mes peurs et de mes insuffisances, pour le fixer uniquement sur toi, le roi de gloire. Seigneur, je dépose à tes pieds le fardeau de mes inquiétudes. Je te remets le poids de mes responsabilités et l'anxiété qui tente de voler ma paix. Je renonce à la voix du découragement qui me murmure que rien ne changera. Je me libère de la tyrannie de ce qui est visible
pour m'ancrer dans la réalité de ton royaume invisible et éternel. Je me repens des moments où j'ai magnifié mes problèmes au-dessus de ta puissance. Aujourd'hui, je choisis de te magnifier toi. Père, je proclame que tu es grand et digne de toute louange. Je te loue pour la majesté de ta création. Le soleil qui se lève chaque matin est un témoignage de ta fidélité. L'immensité de l'océan parle de ta puissance sans limite. Chaque étoile dans le firmament est une signature de ta splendeur. Je te loue parce que tu as créé l'univers par une simple parole et tu le soutiens par ta puissance. Qui suis-je pour douter de toi ? Je te loue pour qui tu es. Tu es saint, saint, saint. Il n'y a nulle ombre de variation en toi. Tu es juste dans toutes tes voies et bon dans toutes tes œuvres. Je te loue pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin, plus grande que toutes mes erreurs d'hier. Je te loue pour ton amour inconditionnel qui m'a cherché, alors que j'étais perdu. Je te loue pour ta grâce, ce cadeau immérité qui m'a sauvé et qui me soutient chaque jour. Je proclame ta souveraineté sur ma vie. Tu n'es pas surpris par mes difficultés. Tu es le Dieu qui ouvre un chemin dans la mer Rouge, qui fait jaillir l'eau du rocher, qui fait taire la bouche des lions et qui ressuscite les morts. Aucune situation dans ma vie n'est trop compliquée pour ta sagesse. Aucune montagne devant moi n'est trop haute pour ta puissance. Je te loue, car même dans le silence, tu es à l'œuvre. Même dans l'épreuve, ton plan parfait s'accomplit. Par la foi, je reçois maintenant la paix qui découle de la contemplation de ta grandeur. Je reçois la force qui vient en reconnaissant que la bataille t'appartient. En te louant, mes problèmes ne disparaissent pas instantanément, mais ils retrouvent leur juste place sous tes pieds. Je te remercie car tu habites la louange de ton peuple. Je te remercie car, en ce moment même, tu changes l'atmosphère de mon cœur et de ma vie. Reçois toute la gloire, l'honneur et la puissance. Au nom puissant de Jésus. Amen. La louange est plus qu'une chanson ou une prière. C'est une arme spirituelle et un style de vie. Ne laissez pas ce moment d'adoration s'éteindre lorsque vous aurez terminé. Emportez cette attitude de louange dans votre journée. Chaque fois qu'une inquiétude se présente, répondez-lui en proclamant la grandeur de votre Dieu. Si cette prière a ravivé la flamme de la louange dans votre cœur, montrez-le en cliquant sur « J'aime ». Et partagez-la avec quelqu'un qui a besoin de se souvenir que notre Dieu est plus grand que n'importe quel géant. Abonnez-vous pour continuer à fortifier votre foi avec nous. Pour sceller cet engagement de louange dans votre cœur, écrivez dans les commentaires « Tu es digne de toute louange ». Faisons de cet espace un cœur virtuel d'adoration qui monte vers le ciel. Que la grandeur insondable de Dieu illumine votre chemin et vous remplisse d'une paix parfaite. Soyez bénis.